Okay, this is the Beechcraft C23 Sundowner. Sure. Steady, And this is the cockpit. Open daw, sir. Saan na daw na to? Okay ra ka, ma'am? Ako din eh. Oh, ikaw lang sila sa test. Ato lang i-testing. I-video daw ko na sir, sa cockpit, sir. Kaniyang mga kuan, sir. I-try lang sa, i-kuan sa... Pwede na i-close na yung sir. Kaniyang mga aircraft instruments diha. Laray lang daw, sir. Laray? Oh. Kaya na siya standard, siya nga setup.